O Dduw ein tad, a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni'n troi at ti y prynhawn yma, gan ofyn i ti am y trigareth o dyfendith tuag atwn ni. Diolch i ti fod ni'n cael ymgynnull ynghyd fel yma o flaen dy air, bendithiau'r oedfa o dad yn dy trigareth, fel y byddwr clod a'r gogoniant i ti ac i ti yn unig, a derbyn ni yn addoliad yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yr emyn cyntaf yw 146. O tyred arglwydd mawr, dihydla o'r nef i lawr, gawodydd pyr, fel byddo egin grawn, fo reiddydd a phrynhawn, yn tarddu'n beraidd iawn o'r anial dir. 146. Y cyhoeddiadau sydd ddilyn nesaf, diolch yn gyntaf oll chi am cael gwahoddiad i ddod i'ch plith chi unwaith yn rhagor. Ni'n meddwl amdano chi ar Brawn Sul yn aml ac yn gofyn i Dduw fendithio chi fel cynulleidfa gyda'ch gilydd yn y Gymraeg. Y cyhoeddiadau felly mae yna groeso ar ôl y gwasanaeth i lluniaeth ysgafn, ac wedyn am yr wythnos cyfarfod gwrdd-gweddi nos Iau a'r oedfa nesaf y Brawn Sul yma am hanner awr 3. Dyna'r cyhoeddiadau. A gewn ni'r casgliad yn awr. Diolch.
Mae darlleniad y prynhawn yma o Efengyl Ioan y 6 bennod, a byddwn ni'n darllen 2 adran, un yn dechrau yn adnod 22 i 25. Y cefndir fan yma wrth gwrs oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi rhodio ar y môr, ac mae'r dyrfa yn methu deall fel oedd e wedi cyrraedd yr ochr draw i'r môr yma. A dyna y trannoeth yma felly ar ôl y cerdded ar y môr. So, Efengyl Ioan, y 6 bennod, adnod 22. Trannoeth pan welodd y dyrfa oedd yn sefyll tu hwnt i'r môr, nad oedd un llong arall yno, ond yr un honno i'r hon yr eithau ei ddisgyblion ef, ac nad eithau yr Iesu gyda ei ddisgyblion i'r llong, ond myned o'i ddisgyblion ymaith ei hunain. Eith yr llongau arall a ddeithant o Tiberias yn gyfagos i'r fan lle bwytasent hwy fara. Wedi'r arglwydd roedd ei diolch. Pan welodd y dyrfa gan hynny nad oedd yr Iesu yno, na ei ddisgyblion, wyth a eithant i longau ac a ddeithant i Capernaum, dan geisio yr Iesu. Ac wedi iddynt ei gael ef y tu hwnt i'r môr, wydd ddywedasant wrtho Rabai, pa bryd y daethost ti yma? Yr ail ddarlleniad o'r un bennod, Efengyl Ioan, adnod 66, hyd y diwedd. O hynny allan, llawer oedd ddisgyblion ef a eithant yn ei hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Am hynny yr Iesu a ddiwedodd wrth y 12, a fy nhw chwythau hefyd, fyned ymaith. Yna Simon Pedr a atebodd ef, o arglwydd, at pwy yr awn ni? Gen i ti yma i geiriau bywyd tragwyddol. Ac yr ydym ni yn credu, ac yn gwybod, mai tydi yw y Crist, mab y Duw byw. Bydde Duw yn ei drigaredd felly, fy'n dithio'r gair yna i ni, y prynhawn yma gyda'n gilydd, wrthwn ni'n edrych ar rhannau o'r darlleniadau yna, nes ymlaen. Yr hynny nesaf yw 101. 101. Na, mae'n ddrwg, da ni'n gweddi sy'n gyntaf. Canu'r gweddi'r arglwydd gyda'r gilydd. O Dduw ein Tad,
a thad ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch I ti o Dad fod I wedi cael y fraint rhyfedd yna o weddio gyda'n gilydd. Ac ni'n sylweddoli o Dad fod ti yn dad o dragwyddoldeb, hyd dragwyddoldeb, yr unig wir Dduw. Ac ni'n diolch I ti o Dad fod y fraint yma gyda ni, a'r cyfle a hyd yn oed yr hawl yn unig iddo fod ata ti, yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch I ti amdano o Dad. Ni'n diolch I ti am y cyfamod o dragwyddoldeb yna, rhwng y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Fod y mab I ddyfod i'r byd yma. O Dad, ni'n rhyfeddu at y gwaith y gyflawnwyd. Fod wedi dod o'i fodd i'r byd yma, ac fod y tad, y mab a'r ysbryd glân ynghlwm yn y cyfan oll. Ei enedigaeth, amser a'r lle'r enedigaeth, wedi cael ei drefnu o dragwyddoldeb. Ni'n diolch I ti am y Beibl yma sydd yn arwain ni at yr arglwydd Iesu Grist. O'r dechreuad, o'r llyfr cyntaf, ar ôl y gwymp yna, ni'n clywed sôn am y fuddugoliaeth o'r arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch I ti o Dad fod y fuddugoliaeth yma wedi ei drefnu o dragwyddoldeb, yr unig ffordd. Ni'n diolch I ti o Dad fod wedi crwydro'r y ddeiar yma, ac fel ddwn ni'n gweld yn nes ymlaen wrth ddod at y air di, fod y gwirthiau'r rhyfedd wedi cael ei gyflawni trwyddo ef. Y bobl wedi gweld y gwirthiau yma, ac wedi rhyfeddu syndod mawr yn y pethau yr unig Dduw a gallai wneud hyn. Diolch I ti fod yn fab ac yn Dduw ar yr un pryd. Ac ni'n diolch I ti o Dad fod pobl yn yr amser yna ni'n darllen amdano wedi credu ac wedi dod I sylweddoli nad oes un gobaith I bechadur ond trwy y maddeuant yma sydd yn dod trwy dywalliad y gwaed. Ni'n diolch I ti o Dad fod wedi cerdded ar y ddeiar yma, a'i fywyd yn berffaith ym mhob ffordd. Yr oen difau wedi dyfod I farw o Dad. Ac ni'n sylweddoli fod y bobl wedi methu cael unrhyw beth I gyhuddo fe. Hyd yn oed pan maen nhw'n meddwl bod nhw'n trefnu y farwolaeth yma. Ond I mei trefn nhw oedd hyn. Oedd y drefn yma o dragwyddoldeb. Fod yr arglwydd Iesu Grist I ddiodd efangau y groes ein mwyn ni. Ar gwaed y groes yma sydd yn ein codi ni fyny, yn goncwerwyr mawr. Ni'n diolch I ti o Dad fod y fuddugoliaeth rhyfedd ar y groes yna, dros bechod. Ac ni'n diolch I ti o Dad fod yr arglwydd Iesu Grist wedi rhoi ei fywyd. Ac ni'n diolch I ti o Dad yr haedd wedi dynnu fel lawr o'r groes yna, wedi rhoi mewn bedd, selio'r bedd yna. Ddim unrhyw ffordd allan o'r bedd yna. Ond eto o Dad, rhai yn dyfod i'r bedd ac wedi gweld fod yr Iesu ddim yno. O Dad, ni'n diolch I ti, fod yr atgyfodiad wedi ei drefnu hefyd. Ac ni wedi cael ein cyfiawnhau trwy'r atgyfodiad yma. Yr Iesu Grist wedi cyfodi, ac ni'n sylweddoli mae oedd y cyntaf fod arall I ddilyn. Ac ni'n diolch I ti o Dad fod seintiau yr oesoedd nawr wedi marw ei neidiau yn y gogoniant gyda'r arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n diolch I ti hefyd o Dad fod angau yn gwynebu'r bob un ohono ni heblaw bod yr arglwydd Iesu Grist yn dyfod cyn hynny. Ond beth bynnag does dim buddugoliaeth i'r bedd, i'r rhai sydd wedi cydnabod Iesu Grist ac yn gwybod amdano yn wir fel mab Duw. Ac yn sylweddoli ar y dydd rhyfedd yna, o fydd yna lawenydd gyda'r saint. Fydd y beddau yn agor, a fydd yr atgyfodiad rhyfedd yna. Ac fyddwn ni gyda yr arglwydd Iesu Grist, corff ac eneidiau yn ei bresenoldeb am dragwyddoldeb. A'r yfeddod mawr yw hefyd o Dad fod e'n disgwyl I ni, fod am I ni fod yno, ac I fod yno lle mae
Oedd e wedi cyhoeddi hyn gymaint o weithiau, yn wir oedd y geiriau yn dod allan o'i enna fe. Ac ni'n diolch i dy dad wrth droi at y gair yma, hyd yn oed y prynhawn yma, trwy dy ras di yn unig, a trwy dy drigaredd, i ni'n gofyn i ti o dad agor ein llygaid ni, cynhesu ein celonnau ni, ac os oes rhai yn gwrando sydd ddim yn gwybod am y gwirionedd yma, o am ras y trigaredd, y rhad ras yma, y prynhawn yma, i ddod i galon o'r newydd. Ni'n diolch i ti am y lle yma, diolch i ti am y pwlpit yma hefyd o dad. Ni'n gofyn i ti fod gyda'r un sydd yn gwasanaethu bob y sil fan yma. Ni'n gofyn i ti o dad i ti roi'r nerth iddo fe yn y gair, ac fydd bobl yn dyfod i'r bywyd yn y lle yma yn dy drigaredd di. Ni'n sylweddoli bod y genedl yma wedi troi yn ôl oddi wrtho ti. Wedi troi yn ôl yn bennaf oll am fod y gair wedi diflannu, hyd yn oed o'r capeli. O dad, ni'n gofyn i ti am y gwirioneddau yma i ddod yn ôl, a thrawiaethau yr arglwydd Iesu Grist, ei ddisgeidiaeth ef yn unig sydd yn bwysig. Bendithia ni y prynhawn yma o dad felly yn y gair. Bendithia'r eglwys yma o dad. Diolch i ti amdani. Diolch i ti fod i yn y dre yma. A diolch i ti am y fraint i ni gael o weddio dros y gwaith sydd yn cael gyflawni. Bendithia'r holl waith o dad yn dy drigaredd. Ni'n gofyn i ti am hyn, i ti gael y clod a'r gogoniant yn y lle yma. Ac i ni weld pobl o'r newydd yn dyfod i fewn, o dad, i lanw y lle yma hyd yn oed. Felly bod hyn yn amhosibl i ni wrth feddwl am y peth, yn y dyddiau ni'n byw ynddo fe. Ond ti yw y Duw yr amhosibl. Gwna hyn o dad yn dy drigaredd. Ni'n gofyn i ti ddenu pobl y genedl yma i glywed y gair sydd yn dyfod o eneidiau'r rhai sydd wedi cael ei galw i fod yn ffyddlon yn ei weinidogaeth, yn ei pregethu ac yn ei bugeilio. Bydd gyda nhw o sil i sil o dad, ni'n gofyn i ti am drigaredd. Maddau ni o dad am bob pechod y baith erbyn ni, di. Hyd yn oed yn y dydd yma o dad, ni yn confessu'n pechodau o'th flaen di, ond yn gwybod fod ni wedi cael trwy Iesu Grist ein golchi yn burla yn y gwaed a gaid al Galfari. Bydd gyda ni y prynhawn yma, agor dy air i ni o dad. Ni am i ti gael clod a gogoniant, yr unig sydd yn eiddo i ti yn ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Yr ymyn nesaf yw 101. Ti Iesu ydwyd oll dy hun, fy meddiant ar y llawr, a thi dy hunan fydd fy oll o fewn i'r nefoedd fawr. 101.
A'r testun y prynhawn yma o'r adnod olaf y darllenwyd, Ioan penod 6, adnod 68. Yna Simon Pedr atebodd ef, o arglwydd, at bwy yr awn ni. Gen I ti am ei geiriau, bywyd tragwyddol. Ni'n cael yn y bennod yma, mae'n bennog oll bwysig yn y Beibl yma, a 6 bennod o Ioan. Ni'n cael hanes, wrth gwrs, am ddwy wyrth arbennig, porthyr 5,000, ac hefyd y wyrth rhyfedd yma o'r arglwydd Iesu Grist yn rhodio ar y môr. Ac wedi hyn, mae'n sôn am y bobl yma yn methu deall beth oedd wedi digwydd, ac maen nhw'n dod i geisio'r Iesu. Ac wedyn ni'n cael athrawiaeth yr arglwydd Iesu Grist sydd yn holl bwysig yn y prynhawn yma. Does dim byd mwy pwysig na athrawiaeth yn arglwydd Iesu Grist, a mae fe gyda ni'n y bennod hyn. Y pethau hyn a ddywedodd fe yn y synagog wrth athrawiaethu yn Capernaum. Dyna'r arglwydd Iesu Grist. Ac mae'r bobl yn dod i'r ochr arall i chwilio amdano fe, wedi methu'n llwyr a deall sut oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi diflannu i'r ochr arall. Achos oedd y cwch yn unig wedi mynd ar ddisgyblion, oedd e ddim ar y cwch. Dwi'n ni'n gweld hynny nes ymlaen. Ac maen nhw'n mynd draw, mae cychod arall yn dyfod o Tiberias, ac maen nhw'n mynd gyda'r cychod yna draw i'r ochr draw, a maen nhw'n cael gafel yn yr Iesu. A dyma ymateb yr arglwydd Iesu Grist iddo nhw. Yn wir, medda fi chwi, yr ydych ymgeisio I, nid oherwydd I chi weled y gwirthiau, ond oherwydd I chi fwyta o'r torthau a'ch digoni. Ac yn ni'n cael sôn yn y bennod yma, yng nghanol yr athrawiaethu yma, a hynny allan llawer o ddisgyblion ef, a eithant yn ei hôl, ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Felly dyna'r cefndir y sefyllfa ni sydd gyda ni y prynhawn yma. Ac wi am gymeryd 4 pwynt yn syml iawn. Paham ceisio'r Iesu? Beth oedd y motif? Pwy yw yr Iesu yma? Ac wedyn pwysleisio ar athrawiaeth yr Iesu, ac wedyn ni orffen Pedr yn gofyn, yn ateb i'r cwestiwn oedd Iesu Grist wedi gofyn iddo fe. Felly, paham ceisio, pwy yw'r Iesu, pwyslais athrawiaeth yr Iesu, a Pedr yn ateb y cwestiwn oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi ofyn iddo fe. Fel o'n i'n sôn, oedd y bobl yn methu deall sut yr oedd wedi croesi'r môr I Capernaum. Rwy'n ni'n edrych yn fyr iawn ar y digwyddiad hynny. Be sydd wedi digwydd ar ôl y wyrth o borthyr 5,000 yma, mae'r bobl yma am wneud yr arglwydd Iesu Grist yn frenin. Ac am hyn mae fe'n cilio i'r mynydd ei hunan yn unig. Y rheswm am hyn wrth gwrs ni'n gwybod. Fel oedd wedi dweud nes ymlaen yn Ioan, fy mrenhiniaeth I yn diw o'r byd hwn. Pe o'r byd hwn y byddai fy mrenhiniaeth I, fy ngweisio ni am drechent, fel na am rhoddid i'r Iddewon. Ond yr awr hon, nid yw fy mrenhiniaeth I oddi yma. Ych chi'n gweld, oedd Iesu Grist wedi mynd i'r groes yma o'i fodd. Fy ngweisio ni am drechent, fel na am rhoddid i'r Iddewon. Ond dim na'r pwrpas yr arglwydd Iesu Grist yn dyfod i'r byd yma. I sôn am wedyn o'r Iesu yn gollwng y torfeidd yma ymaith ac yn nestyn i'r mynydd I weddio. Felly y disgyblion yn unig yn y cwch. Ni'n darllen yn Marc, bennod 6, ac yntau sef o'r Iesu, ei hun ar y tir. A dyma'r peth rhyfedd, mae fe'n sefyll ar y tir, dychmygwch y sefyllfa, y cwch yma ar y môr, yr arglwydd Iesu Grist yn sefyll ar y tir, ac mae fe'n I gweld nhw yn y storm ddifrifol yma. Ac fe ei gwela hwynt yn flin arnynt yn rhwyfo canis y gwynt oedd yn ei herbyn. Paham oedd yr Iesu felly
ar y lan. Pam oedd wedi anfon nhw? Oedd e ddim yn gwybod bod storm i ddod? Fel Cristion, i chi gwybod ateb i'r cwestiwn na, wrth gwrs ei fod e. Pam oedd e wedi tyweli'r storm te? Chi'n cofio'r storm arall ar y môr? Yna cofododd e fe, Riesu, ac y cyrryddodd y gwyntoedd ar modd. Mae'n hoffi'r llinell yna. Ac e fe a gyrryddodd y gwyntoedd ar môr a bu tywelwch mawr. A'r dynion y ryfedd asant, gan ddywedid, pa rywun yw hwn, gan fod y gwyntoedd hefyd ar môr yn ufuddhau iddo. Paham felly na dywelodd i'r storm? Wel, oedd y bwrpas arall yn y wyrth yma. Fel gyda pob gwyrth, mae pwrpas arbennig. Ac yn iam yn ôl yn funid nawr i'r cwch yma. Peth rhyfedd yn digwydd nawr fel eich chi'n gwybod. Oedd y disgyblion yn y cwch, a maen nhw'n gweld, yn amlwg yn adnabod gweld ef yr Iesu yn rhodio ar y môr. Meddyliwch chi am y sefyllfa yna eto. Chi'n y cwch yma. Storm ofnadw. A chi'n gweld yr arglwydd Iesu yn cerdded ar y môr ac yn dyfod ato chi. Dychryn y sant gan ddywedid. Drychiolaeth yw. A hwy a weid ar sant. Rhag ofn. Felly fe chi'n gwybod ddim ofn arna i yn y cwch yna. Ond oedd yna ofn mawr, a fi'n credu iddyn ni gyd yr un peth. Arswyd rhyfedd o ddod wyneb yn wyneb a rhywbeth ysbrydol. Dyn yn y cnawd ni all gerdded ar y môr. Felly oedd rhaid taw ysbryd oedd hwn. Ond mae'r Iesu'n dyfod yn agos i'r cwch. Yn cerdded ar y môr yma. Ac yn y man y llefarodd yr Iesu wddynt gan ddywedid, cymerwch gysur, my fi ydyw, na gofnwch. Felly mae'r arglwydd Iesu Grist ar y môr yma, a nhw yn y cwch. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd nesaf? Ni'n troi'n sylw nawr at Pedr yn y cwch yma. A Phedr ei atebodd ac a ddywedodd, o arglwydd, os tydi yw, arch i mi ddyfod at y dyfroedd. Beth yn y byd oedd Pedr yn feddwl? Os wyt ti yn y corff ar y môr yma, arch i mi ddyfod at i'r dyfroedd. A'r ateb sydd yn syndod o ddiwrth yr arglwydd Iesu Grist, ac e fe ddywedodd tyred. Ac wedi Pedr ddisgyn o'r llong, e fe rodiodd ar y dyfroedd i ddyfod at yr Iesu. Na chi ryfeddod o'r holl ryfeddodau. Bod yna ddyn arall yn y corff nawr yn cerdded ar y môr gwyllt yma. A sicrwydd y peth yw hyn, y gair tyred yma, oedd i wrthynau'r arglwydd Iesu Grist. Yr un a alwo arno i ddyfod a roddodd yn nerth iddo. Meddwl fan yma y pregethwyr sy'n cael ei galw. Galwedigaeth yw i'r pregethwyr yma sydd gyda ni, yn ffyddlon i'r gair. Yr alwedigaeth yma, beth maen nhw ddibynnu arno? Yr un nerth yma sydd yn dyfod yn unig o ddiwrth yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n flin iawn arno ni, os nad yn ni'n gweddio'n gyson, am y rhai sydd wedi cael ei galw i'r stormydd yma sydd yn ein cenedl ni ar hyn o bryd, i brygethu ac i gyhoeddi y gair yn ffyddlon. Ond wrth gwrs wedi Pedr y ddechrau edrych o amgylch nawr. Mae'n gweld y gwynt yma, mae'n teimlo'r gwynt, mae'n gweld cryfder y gwynt, ac yma fe yn dechrau ofni yn naturiol. Ac mae fe'n suddo. Ac mae e'n gweiddi.
Ar pwy mae'n gweiddi? At y bobl sy'n y cwch, dewch mas ato fi. Dim gobaith yna. Mae'n gweiddi ar yr arglwydd. Arglwydd, cadw fi. Saesneg, save me. Nawr, o ddim nerth gyda Pedr i ymaflid yn y goredwr Iesu Grist o gwbl. Oedd e'n ofnus, oedd e'n wan. Fydde wedi ymdrechu gafael yn llaw i dynod ar arglwydd Iesu Grist, fydde wedi llithro i ffwrdd. Ond, ac yn y man, yr estynodd Iesu ei law ac a ymaflodd yno. Dyna chi'r rhyfedd. Crist yn gafael yn llaw Pedr a'i dynnu y lan. Mae'n dweud wrtho fe yn ffordd cariadus iawn, tydi o chydig ffydd, paham y petrisaist. Dyna beth sydd yn hyfryd yn dyfe. Gwan yw ein ffydd ni. Mae'n llawer i ymgylchiad. Ond ychydig ffydd, dyna beth gwerthfawr yw hynny. Oedd ychydig ffydd Pedr yn troi at yr arglwydd Iesu, cadw fi. Ac mae'r ddau, Pedr a'r arglwydd Iesu Grist, yn mynd i fewn i'r llong yma. A phan eithant hw i mewn i'r llong, peidiodd y gwynt. Beth ddigwyddodd yn y llong yma? Beth sy'n digwydd yn ein calon ni y prynhawn yma? Ni wedi clywed am y wyrth rhyfedd yma. O Grist ar y môr yn cerdded. Pedr yn cerdded ar y môr. Crist yn ymaflid yn ei law ei achub e. Beth yw yn ymateb ni? Yn calonau ni'n gallu bod yn ofnadwy o oer. Ond mae'n ymateb yn y llong yma. Ni'n gweld e'n Mathew 14. A daeth y rhai oedd yn y llong ac ai haddol allan def. Gan ddywedid yn wir, mab Duw ydw ti. A dyna'r gyffes sydd eisiau arno ni prynhawn yma. Y sicrwydd yma yn ein calonau. Mab Duw ydw ti. Mab Duw ydw ti. Cadw fi. Mae da ni ymu'n yn os e rhad ras. Rhyw gan i pyraidd iawn rhyw ddydd pan ddel y ceithion oll yn rhydd. Fe droedd ei ffydd yn olwg fri, gydinant byth heb dewi y sôn, i fol i'r oen fi ar Galfaria. Rhad ras yw'r newyddion gan bereiddiau blas, fi rioed ar wyneb deiar las, heb ddeil ei blas pan losgo'r byd a berwi o'r môr a'i donnau'n dan, yn efol gan fydd gras i gyd. Gras Duw felly yn Iesu Grist. A rhai o'r bobl beth bynnag yn y cwch yma wedi gweld y gwirionedd yma. Ni'n dod i'r trydydd pwynt nawr. A hynny yw pwyslais a thrawiaeth yr Iesu. Ni'n gweld yna yn adnod 59 y pethau hyn, sef yr athrawiaeth yma, a ddywedodd i fe yn y synagog, wrth athrawieithu yn Capernaum. Mae eisiau chi ddarllen y benod, i ddarllen y cwbl oll sydd gyda'r arglwydd Iesu Grist i ddysgu ni yn y benod yma. Llai on tynnu sylw at un y ddau beth. Fel o'n i'n dweud, mae'r bobl yn synnu ac yn rhyfeddu fel oedd wedi cyrraedd yr ochr draw. Ac wedyn iddyn nhw i gael efo tu hwnt i'r môr, wedd wedi sant wrth o rabai, pa bryd y deithos di yma?
Ac ni'n gwybod yr ateb oedd wedi rhoi yn cynt, o'n i'n cyfeirio ato fe, bod nhw'n ei geisio fe am bod nhw wedi cael ei digoni gyda'r bwyd yma. A mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud hyn wrthon nhw. Llyfuriwch nid am y bwyd a dderfydd, eithir am y bwyd a beri i fywyd tragwyddol. Ar hwnna ddyru mab y dyn i chwi. Canis hwn a seliodd Duw dad. Chi'n gweld beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthon ni y prynhawn yma? Beth sydd eisiau ni ganolbwyntio arno yn ein holl fywyd? Ni'n diolch i Dduw am y bwyd yn ni'n gael. Yn y wlad yma, ni'n diolch am y trigaredd yma. Ni'n diolch am y manteision sydd gyda ni yn y wlad yma i gymharu ar gwledydd arall. Ni'n clywed y pethau mwyaf difrifol amdano. Ond beth mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud wrthon ni y prynhawn yma? Llyfuriwch nid am y bwyd a dderfydd, eithir am y bwyd a beri i fywyd tragwyddol. Ac o le mae'r bwyd yma yn dod, bwyd yr enaid yw e, a ddyru mab y dyn i chwi. Canis hwn a seliodd Duw dad. Mae yna bwyntau sylfaenol felly yn y darlleniadau yma, yn yr adnodau hytrach yn penod 6. Credu ynddo. Credu yn yr arglwydd Iesu Grist fel pwy yr yw e. Hwn yw gwaith Duw, gredu ohonoch yn yr hwn a anfonodd e fe. Dyna'r peth mwyaf sylfaenol prynhawn yma, i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist fel pwy y mae e, y fe sydd wedi cael ei anfon. Nawr, mae'r bobl yma nawr yn tynnu sylw ar arglwydd Iesu Grist am hanes eu tadau, yn bwyta mana o law Moses yn yr anialwch. Llwch chi ddychmygu'r Iddewon yma, mae'n sôn am fara, mae'n sôn am fwyta, nawr ni am dynnu sylw ar arglwydd Iesu Grist nôl. I amser Moses yn yr anialwch. Ac maen nhw'n dweud that Moses oedd wedi rhoi bara i'r Iddewon trwy'r holl grwydro yma yn yr anialwch. A dyma'r Iesu ni ateb nhw. Yna'r Iesu a ddiwedodd wrthynt, yn wir, medda fi chwi, nid Moses arroddodd y bara i chwi o'r nef. Fydd yn had sydd yn rhoddi i chwi, y gwir fara o'r nef. Canis bara Duw ydy o'r hwn sydd yn dyfod i weired o'r nef ac yn rhoddi bwyd i'r byd. A'r Iesu a ddiwedodd wrthynt, mae fi yw bara y bywyd. Yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni'n ywyna. Yr hwn sydd yn dyfod ata fi, ni'n ywyna. A'r hwn sydd yn credu yno fi, ni sycheda un amser. Chi gweld, mae'n tynnu sylw y bobl yma at yr anghenion yr enaid. Yr enaid na all byth nhw ni. Na sychedu un amser yn Iesu Grist. Ond o'n nhw methu gweld, methu credu. Mae'n pwysleisio eto iddyn nhw y tad am hanfonodd hi. Dyna waith o dragwyddoldeb, yr anfon o'r unig anedig fab gyda'r tad. A chi'n gwybod beth sydd yn rhyfedd ac yn llawn trigaredd a dylai'n cael hwnna ni'n llamio mewn i'r prynhawn yma. Wrth glywed yr adnod yma, adnod 39 yn y 6 benod. A'r cwbl arroddus i mi, y tad yma wedi rhoi i mi, na chollwn ddim ohono. Eithir bod i mi ei atgyfodi ef yn y dydd diwethaf. Chi'n cael y sicrwydd yma prynhawn yma. Os ydych chi'n derbyn y gwirionedd yr arglwydd Iesu Grist fel mab Duw
ac yn credu ynddo fe, eich chi'n sicr o dan ofal Duw y Tad. Cwbl yr oeddes i mi. Dim un y gallu golli. A cwbl yn mynd i gael ei atgyfodi yn y dydd diwethaf yma. Ond ogystal â dweud wrth y Cristion, eich chi yn y nefoedd yn barod. Mae'r lle yn cael ei baratoi i chi. Efallai mae marwolaeth yn eich gwynebu chi, os na ddaw Crist yn ôl cyn hynny. Mae marwolaeth yn eich gwynebu chi ar gelyn difrifol fel yr iwe. A'r seintiau sydd wedi marw yn agos i'n calonnau ni falle prynhawn yma yn y nefoedd. Ac yn credu ynddo fe, cael bob un ar sydd yn gweled y mab, ac yn credu ynddo ef fywyd tragwyddol. Am y fi a'i atgyfodaf ef yn y diweddaf. Mae fe'n sicr. Chi'n gwybod beth yn hyfryd i ni wneud, yw edrych ar y ymgylchiadau am yr Iesu Grist yn dweud, yn wir, a dyma'r gwirionedd yn yma, yn wir, chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, y bywyd tragwyddol a'r atgyfodiad yn sicr. Beth yw'r ymateb y prynhawn yma? Ac efallai bod arall yn gwrando. Dyma yr ateb gyda'r Iddewon. Yna'r Iddewon ar rwgnach chasant yn ei erbyn ef, oherwydd iddo ddywedid, mae fi yw y bara a ddaeth i waired o'r neb. Yr Iddewon felly yn grwgnach. A beth maen nhw'n dweld yn yr arglwydd Iesu Grist, ond rhywbeth fel dyn. Chi'n gweld yna berygl. Ie, gallai ddweud y prynhawn yma. Dyna beth ddigwyddodd i'r capeli yn y Gymraeg wedi gadael y gwirioneddau yma. Oedd yr hollti yn rhywbeth sicr o ddigwydd, a dyna beth sydd wedi digwydd. Dysgu am enedigaeth yr Iesu. Yn yr ysgol Sul efallai, dysgu am mab Joseph y Mair, ond yn gadael ni fan yna. A chi'n gwybod beth oedd wedi digwydd i'r Iddewon yma? Yna'r Iddewon ar rwgnach chasant yn ei erbyn ef, oherwydd efedd wedi mae fi o bara a ddaeth i waired o'r nef. Na, medden nhw. A hwy ddewedasant, onid hwn yw Iesu, mab Joseph, tad y mam, yr hwnna dwenasom ni. Pa fodd gan hynny mae fe yn dywedid o'r nef y disgynnais? Os dyna i gyd i ni'n gwybod am yr arglwydd Iesu Grist, mab Joseph, tad y mam, dyn ni ddim wedi gweld y gwirionedd yma sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr Iesu yn gwybod yn llwyr y grwgnach yma yn y calonnau efallai ac yn y llanol wedi cyhoeddi'r grwgnach. Ond beth bynnag yn y prynhawn yma, mae'r Iesu'n sicr yn gwybod yng nghalon ni. Mae'n gwybod calon bob un ohono ni. Chi'n gofio'r ateb fan yma? Yr Iesu atebodd y cyddwyd wrthynt, na fy'r mirwch wrth eich gilydd. Ni ddichon neb ddyfod ata fi. O ddieithr i'r tad ar hwman am anfonodd ei dynnu ef. A mae fi a'i atgyfodaf ef yn y dydd diwethaf. Yn wir eto. Medda fi chwi, yr hwn sydd yn credu yno fi, sydd ganddo fywyd tragwyddol. Dyna chi yn wir ac yn wir unwaith yn rhagor. Mae'r amser yn symud ymlaen. Beth yw'r bwyta mae'r arglwydd Iesu Grist yn gobfeirio ato fan yma?
Yn y adnod 56, yr hwn sydd yn bwyta fy nghnhawd i, ac yn yfed fy ngwaed i, sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau. Beth mae fe'n golygu? Bwyta fy nghnhawd i ac yn yfed fy ngwaed i. Pethau rhyfedd wedi cael ei ddweud am yr adnod hyn. Mae'n sicr. Dyw e ddim yn golygu bwyta ac yfed yn llythrennol, gall e ddim bod. Beth mae fe'n ei wneud te? Mae'n cyfeirio at y groes. Ei gnawd e ar y groes. Y gwaed yma wedi cael ei dywallt ar y groes. Aberth o'r arglwydd Iesu Grist ar y groes. A dyna beth yw'r ffydd sydd yn angen rheidiol i'n ei prynhawn yma. Bai bynnag bach yw e, ac efallai bod chi'n ofnus ac yn poeni bod eich ffydd chi mor wan. Ond eich chi'n gweld y gwirionedd yw, os oedden ni'n gwybod mae'r unig obaith yw yn y corff yma ac yn y gwaed yma. Yr hwn sydd yn bwyta fy nghnhawd i ac yn yfed fy ngwaed i, sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau. Gwaed y groes yma felly yw y gobaith. Mae Emin gyda, rwy'n yn siŵr, William, dwi'n yn siŵr am hyn, ond mae yn eich llyfr yn eich ifan yma. Bechadur gwelen sefyll yn llonydd ar y groes. Mae hwnna'n lunedd rhyfedd. Pan bych chi'n meddwl bod awdu'r byd yn llonydd ar y groes, gallai fod i'r wygo'r groes yna a dod i lawr. Cliw'r gryddfan sy'n ei enaid dam ddyfnder angael oes. O gwrando ar ei ryddfan, mae pob o chenaid ddrud yn ddigon mawr o haeddiant ei hun i brynu byd. Felly mae'r groes yma yn ddigonol i chi y prynhawn yma. Yr Iesu Grist, pan oedd e yn y 6 bennod yma, yn gwybod yn sicr beth oedd o'i flaen e. Yn ei gorff e, yn ei waed e. Mae da chi rhywbeth hanfodol bwysig i wneud o ddydd i ddydd. Bob dydd. Mae'n angen mawr i chi, rheidrwydd i chi, bwydo ar y gwaed yma, a'r cnawd yma, bwydo ar aberth Crist trwy ffydd. Efallai dyna'n gwendid mwyaf ni. Fod ni fel Pedr yr y storm yma, ni yn y stormydd. Ond mae eisiau ni droi a canolbwyntio ar aberth y Crist yma. Os ydyn ni'n nghanol y storm yn teimlo'n unig ac yn isel iawn, pwyswch ar y wyrth rhyfedd yma. Aberth Crist ein harglwydd. Ond o hynny llawer o ddisgyblion efaithant yn ei hôl ac ni rodysant mwyach gydag ef. Rhain wrth gwrs ddim yn wir ddisgyblion. Hyd yn oed o eiriau'r pregethwr mawr yma'r arglwydd Iesu Grist. Rhai heb glywed y gwirionedd a dyna gyledrwydd calon dyn. Ond y gwir ddisgybl, mae'r arglwydd Iesu Grist yma am roi llinell dan hwn i ni. A hyn yw y llys y tad am yn fwn o ddi. O'r cwbl a roddes i mi na chollwn ddim ohono, eithir bod i mi atgyfodi ef yn y dydd diwetha. I chi'n un o ddefaid y bugail mawr y brynhawn yma? Ydych, os chi wedi clywed i lais e ac yn gwybod am y gwirionedd yma. Mae fy nefaid i yn gwrando fy llais i am ei hadwain hwynt. Mae'n eich adnabod chi, a hwy am cynlynant ti, a chi'n ei ddilyn e, a minnau ar rwyf yn rhoddi fydd'n fywyd tragwyddol.
ac ni chyfrgollant byth, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llaw i. Dyna eiriau'r arglwydd Iesu Grist. Ac hefyd mae'r arglwydd Iesu Grist yn troi ni at Dduw y Tad. Fy nhad i, yr hwnnau rhoddus i mi, sydd fwy na phawb, as nill gall neb ei hwynt allan o law fy nhad i. Mewn un ffordd mae'n dweud, chi'n llawer arglwydd Iesu Grist, chi'n llaw y Tad. Eich chi'n berffaith ddiogel y prynhawn yma. Mae fi a'r Tad un ydy medda'r arglwydd Iesu Grist. Dod i'r diwedd felly, y prynhawn yma. Cwestiwn yr arglwydd Iesu Grist. O hynny llawer o ddisgyblion, ddim yn wir ddisgyblion fel o'n i'n dweud, aethant yn ei hôl ac ni rodiasant mwyach gydag ef. Chi'n gweld mae'n hollol bosibl i rywun i glywed y gwirionedd yma, hyd yn oed y prynhawn yma, ac i fynd i ffwrdd, ac i wrthod. Fydd y gair fan yma heno eto. Mae'r pregethwr mwyaf rhyfedd, yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n iadel e. Ac mae'r arglwydd Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn rhyfedd yma. Mae'n gofyn i'r deuddeg, am hynny'r Iesu a ddywedodd wrth y deuddeg, a fynwch chwythau hefyd fyned ymaith. Mae'r gair gyda ni y prynhawn yma, dyna'r gwestiwn i bob un ohono ni. A fynwch chwythau hefyd fyned ymaith? Pam oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi gofyn y cwestiwn yma? Un darllen canais yr Iesu a wyddai o'r dechreuad pwy oedd y rhai nid oedd yn credu. Mae'n gwybod y prynhawn yma, hyd yn oed os y rhywun fan yma, ddim yn credu, mae'n gwybod hynny. Oedd e'n gwybod am galonnau'r apostolion yma. Ond oedd wedi gofyn y cwestiwn, a fynwch chwythau hefyd fyned ymaith. Mae yna bwrpas arbennig i'r cwestiwn yma. Ac i dynnu allan ateb o'r gwir ddilynwyr. Chi'n credu yn arglwydd Iesu Grist y prynhawn yma, fel gwaredwr. Chi'n credu am yr arglwydd Iesu Grist fel y bugail da yma. Mae am dynnu rhywbeth allan o'ch gennau chi y prynhawn yma, a dyna beth oedd yn wneud fan yma. A mae fe wedi wneud hyn trwy eiriau Pedr i ni. Yna Seimon Pedr ei atebodd, o arglwydd yna'r testun. At bwy y rawn ni, gen i ti y mae geiriau, bywyd tragwyddol. A fynwch wi hefyd, fyned ymaith. I ble chi'n mynd i droi? Seimon Pedr wedi rhoi ateb i ni. At bwy y rawn ni. Gen i ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. A dyma Pedr eto. Yn tynnu allan o'i enef mae'r Iesu Grist wedi gwneud hyn, ac yr ydym ni yn credu ac yn gwybod mai ty di yw y Crist, mab y Duw byw. Gawn ni wneud hyn gyda'n gilydd y prynhawn yma yn ffordd, yn eich calonnau i chi, ond gyhoeddus gyda fi fan yma, ac yr ydym ni yn credu ac yn gwybod mai ty di yw y Crist, mab y Duw byw. A gyda'r Crist yma, mae yna eiriau'r bywyd tragwyddol i rhai sydd yn credu ac yn gwybod amdano fe, ac yn llawenhau yn oed yn yr aberth rhyfedd yma. Felly mae'r cwestiwn yma wedi'ch profi chi a finnau y prynhawn yma. Yn gywir fel y Crist yma oedd wedi ymaflid ar llaw Pedr. Un sydd o, chi'n gweld.
Pawb y bechasant ac ydym ôl y magoniant yw. Rhaid pidio twyllo ein hunan y prynhawn yma. Pob un ohonom ni, ac yn un dibynnu ar yr arglwydd Iesu Grist, fel oedd Pedr yn suddo. Suddo y fydd pawb sydd yn gwrthod yr Efengyl. Ac yn suddo i uffern o dragwyddoldeb, am dragwyddoldeb. Chi'n gweld oedd y Phariseaid wedi cytuno i wrthod y Crist yma. Ond oedd ffydd Pedr yn gryf, yn gwrthsefyll, hyd yn oed geiriau'r Iddewon. Maen nhw'n dweud wrth yr arglwydd Iesu Grist, yr wyt ti yn cablu am i ti ddywedid mab Duw y dwyf. Gadwn ni ddifyna, fi'n meddwl, y prynhawn yma. Rhagor gyda fi ddweud, ond eich sicrhau chi i orffen, nid oes iachawdwriaeth i neb arall, canis nid oes enw arall yn y nef wedi eroddi ymlith dynion trwy y mae'n rhaid i ni fod yn gydwedig. Felly dyna ni y prynhawn yma. Efengyl yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd, at bwy yr awn ni, gen i ti y mae geiriau bywyd tragwyddol. Y ffydd yn wan. Dyma'r sylfaen i adeiladu arno. Y diafol yn ymosod. Dyma'r sylfaen nath neb wneud ddim yn ei herbyn. Dewch i ni gyda'n gilydd felly, y prynhawn yma, ac o'r dyddiau sydd o'n blaen ni, i chwilio am y ffydd yma yn cryfhau. Chwilio am y sicrwydd a'r ymddiriadaeth fel plentyn, gyda hyder yn y ddiwydion Duw. Dewch i ni gael ymddiried yn llwyr yn ddoef. Fe oedd yn dweud, yn wir, yn wir. A Pedr oedd yn dweud, ti yw Crist, mab y Duw byw. Iddo felly y bydd gogoniant. Fe yw ein gobaith ni. Fe yw ein sicrwydd ni. Aberth yr arglwydd Iesu Grist. Bwydo ar yr aberth yma sydd yn anfodol bwysig i bob un ohono ni y prynhawn yma yn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yr emyn i orffen yw 340. O arglwydd gad i'm dawel orffwys, gan gysgodau'r palmwydd clud, lle'r eistedd pererinion ar ei ffordd i'r nefoel fyd, lle'r adroddant dy ffyddlondeb, iddynt yn yr anial cras, nes anghofio'r cyfyngderau wrth foliannu nerth dras. 340. Amen.
ein tad i ni'n diolch i ti yn wir am gwmni y brodyr sydd â'i hwyneb ti ar wlad. Diolch i ti o dad am sicrwydd yma sydd gyda ni yn eiriau'r arglwydd Iesu Grist. O dad, ni'n gofyn i ti o dad felly fendithio'r gair yma prynhawn am y dair di yw e, dy Feibl di yw e, ac ni'n diolch am y cyfan oll. Bendithio'r oedfa fydd yma heno o dad yn dy drigaredd eto, a ni cael clywed am y llywenydd fydd yma yn cydnabod Iesu Grist fel arglwydd. Ac yn awr bydded i ras sy'n arglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni o'r awr hon, hyd yn oes oesoedd. Amen.